Dobar sam. Ja, pa ni tako mrzlo. Ja, klele. Tam je Neki se poglabljam. Opa, ki imam čevelj. Čak se malo. Čevelj mi zagrabel, kle. Ja, daj čak, da se ta mulj malo poliže. Opa. Nimam čevlja. Ja, šit. Dej, Čevlja nimam. Čakaj malo, spet ga pa ven. Spet greva ven, ker mene zjeba, ko psa v noge. Čevelj mi zagrabel. Dej ven ta prvi stop. O, kurva. Nekaj imam čevelj. A bo? Dej. Je, ne? O, noro je. Všan čevlja. Ja, čak, ven stop ta prvi, da ga misliš ga iskat, ne. Da me nehaj noga boleti, ne. O, fuck. Da mi už mogamo pomagati, oprost. O, fuck. Čevelj mi zagraba. Dobre je. Čak, da ta mulj malo pade dol. Prav zagrabel mi ga je. Pizdo. A se smem prijeti? Lej, tudi ven mi ga ne potegne. Ne, da ga nuto zjamo. V mulj. Čak, da malo dol pade. Da so kaj videli, ne. Ja, pa mater. Ne, brez čevlja. No, prav zagrabel mi ga je. Ne veš kaj, bo treba iti s palco. Ne, zdaj sem pa iztikal, da peva temle. Ja, vprost nisem vedela, da me bo. Lažje je bilo klele za notjet. Na, Joj. posnem. Čak, da se tu odmaknem. Evo, moj Boštjan mi gre rešvet, ker nimam čevlja, ki mi ga je tamle zagrabil. Vse rešujem zadeve. Sam hlače si, da je malo višji. Boštjan, pazi, kam boš ti se vstopil, zaradi tega, ker je fulna. Tako. Mačka naprej še, da pa stop, raj stop. Ne, desno. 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 Tle bolj, ja. Ne, bolj prke tvoji nogi. Ja, porka, Madonna.